Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 29, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Matupi Mindat lamzin ah mawtaw a let ih minung pakhat a thi. Tamu ah ralkap ṭuan dingin cazin an lak ruangah mino ṭhenkhat an tlan. Yi peng do awknak ah ralhrang panga an thi. Monywa peng ah ralhrang 15 an thi. Malaysia ah Chinpa pakhat tidai ah a fen that. TNLA le ralkap kawngsil tonawknak hlawhsam in an ṭiak. Russia in Ukraine a kap, minung pariat lenglo an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Matupi Mindat lamzin ah mawtaw a let ih minung pakhat a thi. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng, Matupi Mindat lamzin ah mani August ni 28 zing ah khan mawtaw pakhat a cang sual ih lamzin thlang ah a let. A hmun ah mi pakhat a thi ih mi pakhat in hriamhma besia tawk a ngah, tiah buaipitu pawl in an sim. Himi mawtaw cu Matupi khuapi ihsin zing in an pok ih Matupi khuapi Thianpian khuahlun kiang an thlen zawng ah a let. Mawtaw neitu le driver lawng an to ih driver tu a thi. Thianpian khuahlun ihsin an ṭum ih lamzin kawi an thlen zawng ah an cang sual. Mawtaw pahnih an si ih dungtatu in a rak man thei lo ruangah hmai feh mawtaw a rak kir sal ih cu hnu lawngah an let ti an thei laifang. Driver cu a hmun ah a thi ih mawtaw neitu khal ngaihtuah um zet a si, tiah naivaitu mi pakhat cun a sim. Himi mawtaw pawl hi thilri a khat ih phur an si ih zing thlang ih a vong tlak ruangah mawtaw khal an dirsuak thei hrih lo. Mawtaw cang sual ruang ih nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl cu Yomi pawl an si, tiah theih si. Tamu ah ralkap ṭuan dingin cazin an lak ruangah mino ṭhenkhat an tlan. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah ralkap kawngsil in ralkap ṭuan dingin cazin pawl an lak ruangah mino ṭhenkhat an tlan, tiah Tamu ih um pawl in an sim. Tamu khuapi ah kan dungkar ihsi thokin ralkap ṭuantu ding cazin sung ih tel mino pawl cu venglal pawl in an inn ah an theihter. Tu hrawng ihsin ralkap ṭuantu ding cazin an la ciamco. Ziangtikah cazin an la ding ti hman kan thei lo nain in ra sim lawngah kan thei fang. Mino ṭhenkhat cu khua an hlum ngam nawn lo. A umsun pawl cun lo thei loin ralkap an luh a ṭul tum thlang. Mino ṭhenkhat cu hmun dangah an tlan, tiah khuasungmi pakhat in Zalen Media a sim. Tuvekin ralkap kawngsil in ralkap ṭuantu ding hmin cazin an lak ruangah mino ṭhenkhat cu India ramri le hmun himnak ah an tlan. Curuangah ralhrang pawl in khualai hlumtu mino pawl ih nu le pa pawl an ko ih ralrinnak an pe. Kan dunglam ihsi khan Tamu khuapi Sanraku veng lam khalah veng pakhat ah ralkap ṭuan dingin ralhrang in hmin cazin an la rero zo. Cuih tlunah misual, damiah, rukru le sitham pawl khal an kai ih ralkap ah an kuat, tiah khuami pawl in an sim. Yi peng do awknak ah ralhrang panga an thi. Mon ramkulh Yi peng hrambun Khamaya 591 battalion ih hmunram nor ralhrang pawl le PDF pawl an kap aw ih Kawl ralhrang panga an thi, tiah Yi Bilu battalion in an sim. August ni 28 sun nazi 12 ah khan Yi Bilu battalion in Khamaya 591 battalion kiang ih um Cawngkhua lamzin ih kilhimnak an lak lai ah Khamaya 591 battalion in hriamhreipi thawn an rak kap. Cu hnuah ralhrang 15 hrawng thawn hmunram nor pawl le Yi Bilu battalion pawl minit 20 hrawng an kap aw. An battalion leng ih ralkil pawl thawn kan kap aw. Kan kap awk ṭheh veten kannih lam khal dung kan sim hngal. Annih lam cu ralkil pawl an si ih an kem kiangte a si. Kan kap awknak hmun le an kem a nai aw tuk, tiah Yi Bilu battalion ih ṭuanvo neitu an sim. Monywa peng ah ralhrang 15 an thi. Sakai ramṭhen Monywa peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang 15 an thi tlunah ralhrang 17 in besia tukin hriamhma an tuar, tiah Yinaka PDF ṭuanvo neitu in a sim. August ni 20 sunlam nazi 6 le minit 30 hrawng ah khan Monywa peng sungah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang mipum 60 rual cu tualsung hriamkai pawl in Monywa peng Ceuka khua an rak kap. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 15 an thi ih minung 17 in hriamhma an tuar. Tualsung hriamkai pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ceuka khua ah kan rak kap. Suiku ni phei ah kiangah kan kap aw ih Kawl ralhrang lam mipum 60 hrawng an si. minung 15 an thi ih minung 17 in hriamhma besia tuk an tuar. Zan nazi 7 le minit 30 hrawngah do awknak kan ṭheh, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Cutivek thotho in August ni 8 le ni 10 khalah Monywa khuapi Ceuka lamzin ih um Suiku Ni Phaya, Bualrawn le Suiku Phiu Phaya kiangah nasa tein an kap aw zo ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 an thih tlunah nung inn pakhat an kai. Hi raldonak pawl cu Monywa pengkulh PDF battalion pawl, Monywa peng Pakapha, Monywa peng Ṭaine Hnit Pakapha, Ṭaine Tung Pakapha, Ayadaw peng Ṭaine 11 Pakapha, Danger Force le Zinaka PDF pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Malaysia ah Chin pa pakhat tidai ah fen that. Malaysia ram Pahang ramkulh Bentong khuapi ah Chin ramkulh Paletwa mi Khumi Chin pa pakhat cu August ni 24 ah khan tidai ah a fen that, tiah buaipitu pawl in an sim. August ni 24 sun tiang ahcun a rualpi pawl thawn phone in an biak aw thei lai nain zanlam kau ihsin an biak tlang thei nawn lo ruangah August ni 24 zanlam ah khan a thi zo a si ding tiin kan zum. Anih hi durian cinnak hmuan ah hnaṭuan ih um a si. Hmuan neitu in a hmuh nawn lo ruangah palik pawl thawn an hawl cih hngal ih an hmuan kiang ih um tiva sungah thi cia in an sar. Ṭuanvo neitu in cekfelnak an neih tikah tidai a bual lai ah tlu ih cutin fen that a si, tiin an sim. A ruak cu tutiang sizung ah an ret lai ih mi bawmtu pawl kom kan pehtlaih ngah hnu lawngah Paletwa mi a si kan thei fang, tiah buaipitu Khumi Chin pa pakhat cun sim. A ruang hi tuah Pahang ramkulh Rap sizung ah an ret lai ih amah cu Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Duyi Tawng khuami U Cia Ṭhun fapa Aisa Ṭha kum 34 mi a si. TNLA le ralkap kawngsil tonawknak hlawhsam in an ṭiak. China in palai ṭuan in Kunming khuapi ah TNLA le ralkap kawngsil an tong aw nain an dilmi veve an tuahsak awk thei lo ruangah hlawhsam in an ṭiak. Neta tong aw le sal dingin lungkimnak an nei, tiah zingzoitu pawl in an sim. Meeting ahcun ralhrang lam in 2008 dan hrampi vekin ṭaang hmunram ih an rak pek zomi Manṭung le Namsan khuapi siar lo a dang hmuahhmuah cu pekir sal dingin an dil ih TNLA lam in Ceuhme le Tibaw khuapi kan lo pe ding an ti nain ralhrang lam in an duh lo ruangah zianghman relsuak ngah loin meeting an ṭiak, tiah thuthang a suak. Hi thu thawn pehpar aw in TNLA thupuangtu Lui Yi U cun meeting kan nei timi cu thudik a si. Asinain tutiang ahcun zianghman kan relcat thei hrih lo. Cun meeting kaitu palai pawl khal an ra thleng hrih lo, tiah media a sim thei. 1027 operation pi ruangah Shan ramkulh sak lamah ralkap kawngsil an sung ih ralkap kawngsil lamṭang China cozah in nornak nasa tuk pe in palai ka lo ṭuansak ding a ti ih August ni 27 ah khan TNLA le ralkap kawngsil pawl cu Kunming khuapi ah a tonawktermi a si. TNLA cun an ṭuanpi pawl thawn 1027 operation pi sungah rallam sumdawnnak lam ih a thupi tukmi hmunram pawl, ralhrang kem pawl le khuapi 12 rori an laksak ngah thei. TNLA le an ṭuanpi pawl in an laksak ngahmi khuapi pawl cu Nawngchu, Ceuhme, Tibaw, Namkhan, Nammatu, Namsan, Kutkhai, Manṭung, Maingaw, Mailung, Mumik le Mukuk khuapi pawl an si. Tuah cun ralkap kawngsil in Nawngchu khuapi an lo ngah sal ih khuapi ṭhenkhat pawl ah vanzam in bom an thlak rero lai a si. Tuiṭum meeting an hlawhsam ruangah meeting nei sal dingin China ram Kunming khuapi thotho ah meeting tuah sal dingin October thla zarh neta bik ah a ni an ṭhawn, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Asinain ralhrang commission le TNLA cun hi thu thawn pehpar aw in tutiang ah official rori in thusuah an tuah hrih lo, tiah theih a si. Russia in Ukraine a kap, minung pariat lenglo an thi. Russia in missile le drone pawl hmangin Ukraine ram khualipi Kyiv khuapi an kap ih minung pariat lenglo an thi, tiah Ukraine lam in an sim. Russia hin missile le drone pawl hmangin Ukraine khuapi pawl nasa tein an kap phah ṭheu nain tuiṭum vekin Kyiv khuapi sungah a burpi rori in an rak kap dah keel lo. August ni 27 zan ah khan Russia lam in nasa tein an rak kap ih khuapi sung bazar telin inn 100 hrawng a siat. Kum 3 le hrek rei zomi Ukraine buainak cemter dingin US President Donald Trump in Russia President Putin a ton hnu ni rei lo te ah Russia in vanzam in Ukraine va kap an si. Mithi pawl ah nauhak pahnih khal an tel, tiah Ukraine ram Home Minister in a sim. Runsuah hnaṭuan pawl cun inn siat a turu tuk ih mithi an pung bet lai thei, tiah ralrinnak an pe. Russia ih cangvai dan hin remnak hnakin missile an hril sawn ti hi a langfiangter, tiah soiseltu khal an tam. Russia cun Ukraine mipi pawl bat hrim in raldohnak an fehpi ti an puhmi cu an el ringring ih mipi umnak hmun pawl an kap ringring thotho. Ukraine President Zelensky cun Putin hin kahcolh lungkim tlangnak a ngai thupi lo a si ahcun USA in na takin hremnak an pek ka beisei, tiah media pawl hnenah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.